Nir malä kɛ nhiam, ɛn lɛr mal in kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ca lat ni ɣöö tëëkɛ cuäär ti cuɔp kɛ 25 ti ci ti jiɛn ci kɛn ɛ töl, kiɛ ca kɛ naŋ raar, naath ti la ŋuɛ̈tni. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ, mi go̱o̱ri jɛn ɣöö ji̱n bi ruac mɛ bi jɛ liŋ kɛɛliw, go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ wä kä ruacdan dee kɔn liŋ. Go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak naath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn lat kɛ dee kɛ gua̱n kɔ̱kiɛn dan go̱o̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruacdan ɛn dee kɔn lat, banɛ jɛ cu lat. Ca lat ɛn ɣöö ci cuäär ti cuɔp kɛ 57, cikɛ ro̱diɛn bar kä thi̱jiɛn, ca lat ɛn ɣöö cikɛ thi̱jiɛn töl kɛ kɛn ni̱n juɔkä ti̱ti̱. Ɛn thi̱jiɛn ɛn bar kɛ ro̱diɛn thi̱n cɔalɛ Ayen Abiel kä Warrap State. Ca lat ɛn ɣöö kɛn nɛy tin ca yiɛn tin ci thi̱jiɛn töl ciɛ kɛn töl thi̱jiɛn ɔ duundɛ ɣöö ca thi̱jiɛn ma̱k kɛ ŋuɛ̈tni ti tekɛ mɛc. Kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ bekɛn kɛ wäär kä cukɛ thok kal thi̱jiɛn cu töl kɛ jomni ti jäl kɛ kɛ kä cukɛ thi̱jiɛn cu kɛn cu töl kä cukɛ naath tin kɔn in ca yiɛn cu kɛn kɛ cu naŋ raar kɛ buɔ̱m. Ca lat ɛn ɣöö rɛy nɛɛni tin ci ro̱diɛn bar ca nɛy ti cuɔp kɛ 22, ca kɛ kɛp ɛ polisni kä naath tin luɔ̱ny kɛ nɛy tin te kɛ thi̱jiɛn kɛ ŋuɛ̈tni Majok Nun Payam. Naath tin ci ro̱diɛn kual raar kɛ 57 kä rɛydiɛn ca nɛy ti cuɔp kɛ 22 ca kɛ nyɔk kɛ mi ka̱pɛ kɛ thi̱n, nɛy tin ci duɔth ɛ ŋot ka̱n ji̱ kɛ naath cuɔp kɛ 35. Kɛn ŋuɛ̈tni tin luɔ̱ny kɛ naath raar ca lat ɣöö jäl kɛn kɛ jomni ti töl kɛn ŋuɛ̈tni kɛ jɛ kɛ mɛc duundɛ ɣöö thilɛ mac mi ci kɛn in yɔt. Ci kumɛ jɛ lat ben ɣöö ka thi̱n go̱r kɛn naath in kɔn tin lat kɛ ti jiäk ɛ tɔ̱. Ci ram mi la Commissioner Simon Aguek ruac lat ɛn ɣöö ka thi̱n go̱r kɛn naath tin ŋot jɔ̱ɔ̱r tin cuɔp kɛ 35 kɛn nɛy tin naŋ kɛ naath raar ka ni rɛy Twic County ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä Warrap State ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Jɛn gua̱a̱thdan dee lɛ ran dee rɛ cuɔ̱ŋ thi̱n bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony.